Yamnandi ipasika bazalwane sisuka kuyo bazalwane sithe safumana nelungu elitsha sakule cawe eliyindoda amen tata amen. Oh hallelujah pastor and amen. Bazalwane njengoba bendisatsho ke ibimnandi le pasika esisuka kuyo except le party wena mamdolo uphanze wakhatywa yidonke kaYesu itsala ngomsila. Hey akwabi bukhabile mamdolo sesiphumule nguwe kancinci simane sikusela umthandazo ezibhedlela sibe sisaziba awusibakho ngecawa kule cawa mamdolo. Hey mfundisi ungathetha kanjani intombi kanje ngegama lami ndikhona? Shit pastor, how could you say something horrible like that about this beautiful lady? How could you pastor, how could you? hayibo ingathi ilungu elisalikhawuleze laqhela ke kule cawe salithethelele mamdolo lona lifika. Mamela lapho wena bhuti, ndiyakwazi ukuzithethelela mna, ndimbokodo mna, ndiyakwazi uzimela. Relax baby girl, I got your back. You know what? Cause you explaining me mamdolo. Uyandichaza mamdolo, uyandichaza man. Madlamini uyandivisa ngokule into. Sesiye kanjani lapha? You got my back and ndiyaku-explaina. Mamela lapha bhuti into ongayaziyo. Okokuqala, awusizokwesixubho ndiqukuxa ngaso. Ungelilo futhi nodidi lwam ndisho noma sekuthi ndiyakhangela kwezi ndidini ngasididiyo. Ngeke ufike. Uyayiva ngole nto bhuti? Hey, yabo mamntwana uqalile ukuba nodidi wena. Kuba kaloku wena ungulo utya kwanto efikayo, utya kwanto efikayo. Awunakwadidi kaloku wena mamntwana, awunakwadidi. Fuseke wena Madlamini. Yabona wena Madlamini uyandiqhela wena. Sofuna sibambane xa phuma lecawa wena. Ngeke kaloku ndidlale wena mna. Your attitude, mamdolo, is driving me crazy about you. I just want you right now, mamdolo, right now. Liyakhumsha nokhumsha ilungu lisha kule cawa yazi khani ihoya ke le phapha liyakhumsha. Kim isilungu esingaka. God damn it, pastor. What's wrong with you? Why are you always in someone's business? Hayibo Madlamini uyijongile lento uyijongile. Khuleka pastor, ndithe qhunye ngalawo amehlo lento pastor. Ndithe qhunye.